Aba barimu Patrick Kichoncho Katabazi okwatire NRM bendera habwa MP hamwe na Simon Mutebirwa Magenda oyisimbira habwa LC5 chairperson nabagirangu kigwerire kimwe omuntu wena arukwende entunguka okurugayo akahagira abateine kibina. Lero chairman wa movement orememera village niwe team captain niwe orememera movement ha charo niwe orememera team ya movement ha charo. Katabazi nayongeraho ayorekangu abekibina ekiriyo mbwebembezi ko barukushagikwa chwera omukwatanisa omukwisya obuhereza aha bantu. Imwe muri mu kibina cy'Uruhanga muri mu kibina cy'Engozi muri kibina cy'abataka twatanise nguwe ngo ari independent gutaraza abandi bagiziraki gutaraza abandi bari we Museveni alitalenda kuzaho we Dr. Silvia alitalenda kuzaho we KP alitalenda kuzaho we Mutebei Simon alitalenda kuzaho we Himuli ngaba movement alitalenda kuzaho haza kana kabijamu ukahurira abantu barashuma barengetera baratambura ngo rino wa independent. Arukusherura obushagikiye omugombore ya rwa mucucu ndiyo mjenyi ayorekire ngo abarukumushishya ngo takabasa gukora ahabwo kuba ni independent barekeraho kubayiha abantu ahabwo kuba omuringo ogu government erukoramu gwine engenderwaho. Abanje barababiha ngute independence ngute twinente mu parliament ayo tundashika amagambo cyeka niba ndashika amagambo entewe enyo mu parliament ne yarukiga akaruru akarugambisa abantu mu rukiga ebigambo nakukatabazo wa NRM isimbire naba independence abarmu otwire yondiyo mjenyi Captain retired Damson Christmas Kivumba hamwe na Benita Rumanzi Bashiri omumakura gandi omwe ahabesimbira hantebe y'obwa meya muri Singiro Town Council nambare Muzafaru atandikireho kuronda obushagiki okusherura akaruru atandikire igayaza yaza ahari abiri Dubai Kachinuzi Biharwe Chabishaho hamwe n'amabona aharaganise abatura kubaretera meizi hamwe n'amashanyarazi. Okashamturiseri tituri mutawuni kanso okashagwitwe titukereza mushoro ningashamita tukozesa tibiruho mushoro nigo mushimira kwandi muganirwamu abo kwa mugabanyisingiro. Muzafaru arugambaho n'abatura agizire nguwe nko muntu atambwireho mu ndembo nyamwingi yareba nage ekirukubura kandi kishemerire korwa mu town council ya Isingiro. Nyowenka nambare Muzafaru ndurugireyo okwesimba ahantebe ya Isingiro town council kameya ahabo kugira ngo abantu bisingiro town council emyaka iba mara babahire town council abingi tihine kibatungiremo. Abatura nibagirangu baruhire n'abebembezi abateine mpinda hinduka eibabaretire. Nzariwaha nakuraha nanyeteraha nangwa nashuro mu cyaro nicyo cyumwe kunka buzimazima ituturuhire ntwenda habe hempinduka nitwenda mvu aturete n'intunguka y'amasomero Yenaremo y'umuhanda keji Muzafaro atureza mezi atureze n'amarwariro gazira n'intunguka. Arukugambaho na Tayari West Muzafaru agizirengu abatura beino buremezi bwingi omuli town council nkengu dombe ebrari y'amashanyarazi ebrari y'emirimo minyeto hamwe n'ebindi bingi ekishanyarize entunguka y'omwanya. Gasha kwa Job Apuli na Gerald Ahimbisibwe ahabwa Tayari West.